Wasuruxa departamento de Tarija uksankirinakaxa mä marampi amtawayapxaraki Grito Libertario, Batalla de Tablada uñanchäwinaka ukhamat taqi kasta wakichäwinakampi aka markana sarxarkasina. Asamblea Legislativa Plurinacional tuqinxa niyarakiwa Comisión Mixta de Constitución uksankirinakaxa askinjama upt'ayawayapxi decreto presidencial kamachi qillqäwinaka amnistía ukhamaraki indulto phuqhäwinakataki. Qullasuyu markasampi ukhamaraki Perú anqaxa markampixa amtapxarakiwa upt'ayaña Centro Binacional Integrado sutini aski kunkanchäwi ukhamata uraq urpanak tuqina aski irnaqäwinakampi phuqhañataki. Cumbre de las Américas jach'a tantachäwi tuqinxa presidente Morales markirpirisaxa mayirakiwa askinjama naturaleza jakäwi tuqir uñanchäwinaka chikanchayasiñapa taqi markanakana ukhamata jan walt'äwinakaru jani puriñataki. Viacha markankirinakaxa apawayapxarakiwa Feria Multisectorial Viacha Produce sutini jach'a qhatu uka tuqinxa taqi kasta uñanchäwinakawa kunkanchayasiwayaraki. Municipio Jesús de Machaca markankirinakaxa luqtawayapxarakiwa bono payllawinaka personas con capacidades diferentes sutini markachirinakaru ukhamata jakäwi tuqina askinjama yanapt'asina. Rusia anqaxa markankirinakaxa amtapxarakiwa Estados Unidos markankirinakampi ch'axwaña Siria markaru ñanqhachäwinaka uñanchayapxatapata.